Guten Halo Tag, Tuan meine dan Damen Nyonya, und Herren. hari ini saya ingin Heute berbicara möchte tentang ich über kebersihan. Hygiene sprechen. Dan apa Was yang hinter ada di Keime belakang steckt. kami, yaitu Das berarti heißt, ich saya werde akan auch juga über die berbicara tentang Hygienehypothese hipotesis reden. kebersihan. Manchmal wissen Terkadang wir als kita tidak Menschen nicht, tahu was uns sebagai gut manusia tut. apa yang baik untuk Und kita wir dan denken zum Beispiel dan auch, juga dass kita berpikir wenn wir misalnya etwas bahwa ketika säubern und kita umso säuberer etwas dan ist, umso bahwa besser ketika ist kita es. membersihkan Aber das sesuatu ist dan di eigentlich sekitar nicht der kita Fall und das itu lebih besagen auch baik, viele tapi sebenarnya Studien. itu tidak demikian. Keime, das Dan heißt itulah yang dikatakan Bakterien banyak oder penelitian Viren bahwa und itu etliche berarti ähnliche bakteri atau virus Organismen. dan Wir itu finden sie ditemukan di überall, auch sejumlah in unserem organisme Haaren, in serupa. der Haut und Sebagaimana unserem mereka Darm. tinggal di mana-mana. Das heißt aber nicht, dass das unbedingt schlimm ist und auch sind alle Bagaimana Bakterien mereka nicht tinggal di schädlich oder mana-mana. gefährlich. Ada juga di rambut Das ist kita, di ein kulit, Irrtum. dan ibu jari kita. Tapi Und bukan berarti wir denken harus auch immer, dass berburuk sangka Sauberkeit dan juga semua bakteri mit, itu. mit Saya Gesundheit setiap hari zusammensteht. atau Aber es ist berbahaya ein itu adalah ultra kesalahan. Irrtum, weil Dan eigentlich kami heißt selalu es, berpikir, Sauberkeit hat nicht begitu unbedingt, kebersihan berjalan ist nicht beriringan dengan unbedingt gesund für kesehatan. uns Tapi Menschen. itu sebenarnya adalah kesalahan. Denn Artinya wenn kebersihan wir alles belum richtig tentu sauber sehat halten, bagi also kita. fast schon Orang-orang, steril, karena jika kita dann membersihkan semuanya dengan sind benar, wir weniger Keime ausgesetzt und das jadi ist vor tetapi allem apa yang für steril, maka Kinder, kita die kurang natürlich terpapar, tidak aufwachsen, ada, dan itu khusus von anak-anak. größerer Bedeutung. Secara alami tumbuh dari yang lebih besar, Denn artinya es wurde schon gezeigt, dass karena itu Kinder, sudah die akan ditampilkan bahwa in anak-anak yang tinggal einem Umgebung di aufwachsen, lingkungan in denen sie tumbuh di mana kaum mereka Keimen hampir tidak ausgesetzt sind berkecambah, oder terbuka atau Pferdehaaren oder rambut kuda ähnlichem, atau dass sie serupa mehr bahwa Allergien Anda entwickeln memiliki lebih und banyak alergi yang auch berkembang Asthma. dan Und juga asma. man hat halt auch Seseorang festgestellt, dass memiliki Kinder, die auf juga menemukan Bauernhöfen bahwa anak-anak aufwachsen, yang ada di peternakan weniger tumbuh lebih Allergien sedikit haben alergi, und was sedikit auch alergi punya dan weniger sering kurang beberapa persen memiliki sedikit penyakit prozentual asma. weniger Dan Asthma ini haben. tidak termasuk hipotesis Und ini. diese Keime, Subjek kita yaitu diese hipotesis kebersihan Hypothese, lebih dieses karena Thema, wir nennen wir ketika kita tumbuh Hygienehypothese. dewasa dan kita tidak So, bertunas, tim kami dapat genau. diekspos, tidak Denn wenn wir terbiasa aufwachen dengan kuman und ini, wir dan keinen kemudian Keimen bisakah hanya itu ausgesetzt sind, saja? kann unser Immunsystem sich Reaksi nicht defensif gegen yang Keime tidak perlu, misalnya gewöhnen. alergi Und serbuk dann kann es sari, einfach juga sein, akan dass disebut es high fever unnötige karena bereaksi Abwehrreaktionen kepada gibt. sistem Zum kekebalan Beispiel bei pada einer serbuk sari dan Pollenallergie kutub. wird ja auch Heuschnupfen Tidak genannt. berbahaya bagi Da kita, reagiert das tapi Immunsystem auf die tubuh Pollen. Und die kita Pollen sind berpikir ja itu für akan uns menjadi nicht schädlich, substansi, harus aber dihilangkan, unser dan Körper kemudian denkt, dass ada hanya diese reaksi defensif yang tidak perlu. Substanz abwehren muss. Dikatakan Und juga dann bahwa jika geschieht kita eben kurang diese terkena kuman, unnötige Abwehrreaktion. maka sistem kekebalan tubuh kita tidak bekerja Man dengan sagt auch, baik dass atau wenn wir tidak weniger Keimen dikembangkan. ausgesetzt sind, dass Tidak unser benar. Immunsystem sich nicht Nah, richtig maka entwickelt harus und diaktifkan nicht dalam richtig arti sekarang aktiviert wird in dem eh, Sinne. Anda harus saya Jetzt inginkan tentang muss itu, man, bicara tentang möchte ich definisi über dan die kebersihan. Definition Kebersihan von secara umum Sauberkeit kami reden. pikir satu lingkungan di mana hampir tidak ada Sauberkeit atau sebagus tidak allgemein memiliki denken kuman yang wir berarti untuk itu. an Misalnya, eine ada Umgebung, in der penyakit, es kaum oder so gut misalnya wie gar tidak keine ada bakteri atau terutama tidak ada Keime hat. penyakit Das heißt untuk zum Beispiel diatur, keine dan ya, Bakterien itu oder kami vor kemudian allem menyebut keine lingkungan terbersih Krankheitserreger. berdiri. Maksud saya pengetahuan tentang Und kedokteran das dan di sana sauberste tentu saja diperlukan. Umgebung Misalnya, nennen wir dann satu steril. Ich meine, wir kennen das operasi ja aus yaitu der topi, pakaian Medizin. steril, lesmen, dan Und sarung tangan. da Dan ist es sarung tangan, natürlich tapi pada nötig, zum umumnya Beispiel bei hidup einer tidak Operation, tentu dass yang man terbaik. Misalnya, sterile kita juga Kleidung berpikir hat und bahwa Handschuhe. Aber im baik untuk Allgemeinleben mandi ist es setiap nicht hari, unbedingt untuk mencuci das tangan atau setiap Beste. hari mencuci tangan setiap hari, Zum atau Beispiel denken wir setidaknya setiap auch, hari dass es mencuci gut ist, sich rambut. täglich zu duschen oder zu waschen Tapi yang oder jeden Tag keras oder itu wie gesagt tidak jeden bagus, zweiten Tag atau die yang Haare berlebihan waschen. itu tidak bagus Aber untuk das tubuh, dan ist itu terlalu laut berlebihan. Forschern Orang nicht hampir bisa gut für den mengatakan itu Körper, milik aber es ist kita. recht Tubuh gut. adalah semacam keajaiban alam. Permukaan Man kulit könnte kita eigentlich schon seperti fast sagen, dass pelindung, unser Körper eine Art Naturbombe ist. Denn lima tubuh kita, unsere dan di Hautoberfläche permukaan ada ist wie bakteri ein baik dan Schutzschild juga für unseren lemak dan Körper. minyak alami. Und Dan auf bakteri der ini pada Oberfläche kulit gibt es mencoba gute kuman yang masuk ke Bakterien dalam und tubuh. auch
ingin natürlich menyerang, dan infektiöse ketika kita mandi und diese Bakterien tentu auch saja bakteri die berbahaya dari versuchen, kita die Keime, akan die in den pergi. Körper eindringen möchten, Kulit, zu tapi hanya juga bekämpfen. bakteri baik yang bermanfaat ini. Itu Und wenn berarti wir dalam duschen, diri klar kita duschen wir die untuk mandi, kemudian gefährlichen Bakterien von mengembangkan unserer kulit Haut, kering seperti ini, Krankheitserreger, selalu merasakan aber eben auch minyaknya, diese dan gute, kemudian hilfreichen mendapatkan kulit yang Bakterien. besar, Das dan heißt, area wenn wir kulit yang zu oft besar duschen, kemudian dann yaitu entsteht tempat berkembang trockene biak Haut, yang weil wir baik auch diese untuk Öle kuman. immer Dan abspülen tentu saja itu und buruk dann bekommen memprediksi wir bahwa rissige Haut. sekarang mungkin Und die tentang rissige kita harus Haut, mandi 4 kali diese seminggu, dan jika demikian Hautstellen sind dann gunakan lebih bei sedikit oberen shower Nerven gel, jadi gunakan dengan Keime. hemat seperti yang saya Und katakan das sebelumnya. ist natürlich wieder Saya schlecht. memilikinya. Die Forscher Laporkan sagen, bahwa dass itu man dengan vielleicht organisasi ungefähr 4-mal in kuman der Woche duschen di sollte. masa kecil, dan Und wenn, dann bahwa eher anak-anak wenig duschen kemudian gehen. lebih Das tinggi ist berisiko Spaß asma damit atau umgehen. alergi, juga berisiko Wie bereits jika gesagt, ya habe ich ja davon geredet, wie es mit der jika Umsetzung tumbuh di von lingkungan Keime terlalu in der bersih. Kindheit auch zu Ada tun sebuah hat und dass penelitian die Kinder dann ein pada tahun höheres Risiko haben, an Asthma und Allergien zu leiden, weil 1989, dan sie itu berasal dari ja in dokter. einer Mungkin zu daerah sebuah sauberen monolog Umgebung diterbitkan aufwachsen. masih berlatih hingga hari ini, dan Es gibt dia telah eine Studie memberikan hipotesis kebersihan ini, serta yang im Jahre pertama yang disarankan dalam 1989 und das penelitian, wurde dia von melihat einem bahwa anak-anak dari keluarga Holbreich veröffentlicht. Das ist miskin ein kurang menderita Neurologe, alergi dan juga lebih sedikit praktiziert asma. sogar heute noch. Und er hat Menunjukkan diese seperti misalnya Hygienehypothese anak-anak di pinggiran kota, dan als kemudian dia dites. vorgeschlagen. Kemudian yang dilakukan di In der hotel-hotel, Studie hat er di anak kota, gesehen, di dass anak-anak Kinder kota, von dan dengan Familien anak-anak aus dari keluarga Amish-Familien miskin, dan kemudian weniger an Allergien leiden memiliki und dirinya auch sendiri, hanya weniger menunjukkan bahwa anak-anak Asthma dari zeigen als zum Beispiel Kinder in anak-anak yang Großstädten. menderita alergi Und lebih sering daraufhin di hat er kota-kota dann besar, yaitu Tests kulitnya sudah durchgeführt 50% an positif. Ditampilkan Bluttests untuk semua, an den mengatakan Kindern hanya von 7% positif untuk Städten anak-anak dari keluarga und miskin an den dan Kindern keluarganya. von Amish-Familien. Und dann hat sich eben auch Kesimpulannya gezeigt, adalah dass karena die anak-anak dari Kinder keluarga von miskin Großstädten tinggal di daerah öfters pertanian dan an Allergien peternakan, leiden. Und yaitu zwar mereka minum susu. hat der Hauttest Dan 50% jadi positiv jangan minum susu angezeigt für ini, alle jadi Kinder. sangat tinggi Nur sekarang, 7% yaitu kita positiv membelinya di für Kinder von supermarket, dan sedangkan Amish-Familien. anak-anak itu juga Und lebih seine terpapar banyak Schlussfolgerung hewan, war, weil misalnya die Kinder von Amish-Familien auf dari kuda dan semua jenis Bauernhöfen kuman dan leben jamur. und Dan hohe itulah Milch mengapa trinken, jumlahnya lebih sedikit. also nicht diese Maksudnya alergi ya. unerhitzte Milch, die wir im Supermarkt Senang kaufen. mengetahui itu, hanya Und die masalahnya Kinder bahwa waren kita auch umumnya mehr sebagai Tieren seorang ausgesetzt, zum anak, Beispiel setidaknya Pferden hampir und tidak di Lämmer negara-negara allen industri, möglichen tidak Keimen und seperti itu Pilzen. terpapar, Und karena deswegen hanya gibt saja es tidak weniger semua orang Allergien, hidup hat er seperti itu. gemeint. Sebuah peternakan, dan karena itu juga dapat Das ist zwar mereka minum es ist susu gut zu mentah. Saya wissen, punya also teman yang für ada uns, dass wir tinggal di allgemein als suatu Kind, also in den pertanian, Industrieländern dan aku juga sering zumindest, mengunjunginya. ja, Saya masih kaum demam, jadi apakah itu benar-benar solchen Keimen membantu? Anda ausgesetzt tidak sind, bisa weil melakukan einfach, itu, ja, mengatakan, es lebt ja dan nicht jeder itulah auf yang ingin einem saya lakukan Bauernhof dengannya. und kann Juga dadurch mengatakan Milch bahwa studi trinken. semacam itu memberikan indikasi yang Ich baik hatte bahwa suspensi, eine bahwa Freundin, jika die kita auf tidak einem diekspos Bauernhof pada gewohnt hat und anak-anak, ich war auch öfters bei dan ihr yang und habe terbaik adalah, dort tetapi gespielt. tentu saja tidak ada bukti Ich habe 100%, trotzdem dan saya Heuschnupfen. juga Also merasa menarik bahwa kami mengatakan harus. ob das genau Bahkan hilft, jika das kann man anak-anak so ini nicht ada di sagen. negara ini, dan Und sampai mereka telah dewasa deshalb dan tidak damit terekspos, möchte ich masih eben auch adakah sagen, dass anak-anak solche yang masih Studien menderita zwar asma eigentlich einen Hinweis dan darauf menderita, geben, menderita dass alergi, dan ingin Aussetzung, menyelesaikan. dass Saya wenn kemudian wir hanya kein mengatakan bahwa ausgesetzt werden, aber Kinder, dass es besser für uns ist, kami aber berasal es gibt dari natürlich kita. keine Harus 100%igen memutuskan Beweise. sendiri. Und Jika ich finde es kita auch interessant, melakukannya, dass wir sagen müssen, menganggap auch kebersihan, wenn diese Kinder auf dem Land aufgewachsen sind und menganggap Keimen kebersihan itu ausgesetzt terlalu worden sind, serius, gibt yaitu es adalah eben prinsip trotzdem kami. noch Tetapi karena Kinder, kita die tentu trotzdem saja, an Asthma und Allergien leiden. namun kita semua berada di Und zum pandemi Schluss corona. möchte ich dann einfach Untuk sagen, dass wir für mengatakan uns bahwa selber kita masih entscheiden müssen, berpegangan tangan, ob kita wir semua masih unsere perlu mencuci Sauberkeit tangan, zu ernst nehmen im mencuci Prinzip. tangan, dan perlu Aber da wir uns menjaga natürlich in der kebersihan di sini. Corona-Pandemie befinden, möchte ich Jadi auch dazu sagen, bisa dass wir jadilah trotzdem noch semua Hände waschen kita müssen, memiliki denn keseluruhannya, yaitu Sauberkeit hier kann tubuh einfach kita, auch nur seluruh sein, alle tubuh kita Oberflächen zu berada di desinfizieren, sini, yaitu beziehungsweise sekarang den ganzen saya den ganzen Körper zu lebih waschen, membiasakan untuk wobei mencuci hier und tangan so mit Hände dengan waschen, banyak, Hände waschen dan bringt juga auch membawa schon sehr banyak viel hand während der sanitizer Pandemie. selama